Dany, bonjour. Bonjour. I paré ke ou néna in ti pub a fèr a la télé, sur Kanal Austral é sur Piment TV. Ben. Ou vé mont in antrepriz. Oui, oui. Ou vé kréé out antrepriz ou mèm. Ouais. Hein, ou vé gingn in ti pé larzan, ou vé viv de fason otonom. Pa bokou. É ou vé pèrsé dan la vi, koi. Non, pèrs pa. Tro pèrsé, pa bon. Rès cool. Non, i pèrs pa, i mèt pa sèk, hein, mé, bon, sé koi lantrepriz la ou vé kréé la ? Ben. Hein. Devine, é lé in pé bizar, ben, mi di aou, poukoi mi vann pa lo vèr ? Lo vèr. Lo vèr sou la tèr. Vèr sou la tèr oubien vèr i boir de vin, i boir lalkol dedan ? Non, pa sa. Hein. Pa se vèr la. Pa se vèr la. Sé kèl vèr, alor ? Lo vèr, li néna sou la tèr. In vèr sou la tèr ? Oui, pou lé jan, é par égzanp, zot la bezoin alé la pèsh. Zot néna in ti travay, la fé, zot la bezoin kal in vouv, ben, la fé, zot la poin lo tan. Ben, amoin, mi fouy in kamion lo vèr pou zot. Pétèt pa in kamion, tro kozé, pa bon. Ouais. É mi fouy la kantité zot la bezoin. É ou vann lo vèr apré ? Bien sir. Sé sa out projé, alor ? Bien sir. Mé, Daniel, Dany, koman i fé pou konsèrv lo vèr apré ? Parske si ou fouy, é apré, ou fo konsèrv pou ke domoun i pui ni prann pou ashté. Ben, mi néna in zoli plas, in zoli lakwaryom, é néna la tèr, é néna, ou mèt azot dedan. É demin, kan ou la bezoin, é i tié pa zot. Lo vèr koupé, ou mèt laba, ou mèt de koté. Sa i brad, sa, lo vèr koupé la, i vann o marshé. Non, lo vèr koupé, li sa tié lézot. Lé konm in tomat, i tié tout. Ah bon ? Ben ouais. I fo pa lo vèr koupé, alor ? Non, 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 non. Ouais. In vèr koupé, i tié tout lézot vèr. Ah bon ? Hein. Ouais, lé vèr prop, la pa koupé, na fé ti vèr in koté, gro vèr in koté. Ah bon ? Ben, é na lo vèr pèsh kabo, lo vèr pèsh shevrèt, lo vèr pèsh zangi, lo vèr pèsh lapia. Tout lo vèr, alor. Lo vèr sotèr, sotèr, lo vèr sotrèl, tout ? Non, sotrèl, mi koné pa. Non, lo vèr sotrèl. Lo vèr sotrèl, na lo vèr sotrèl. Oui, pou trap lapia kan la rivièr i désann. Oui, é sa, amoin, mi di azot lo vèr sotrèl, i di, amoin, mi di lo vèr sotèr. Ah, lo vèr sotèr. É bon, bon, dakor, dakor, dakor. É kèl pri sa vann sa ? Lo pri, ma pankor kalkilé pou linstan, hein. Ma donn azot sa demin. Hein. Ben, ben, ou pankor fé business plan ? Non, non. Ben. Mi vé pa banna i vol mon lantrepriz é na fé lo mèm business ke moin. É lé dir business, hein. Ah bon ? Hein. Hein. Ah bon ? Tou lézot dan la tèr, é roi lo vèr. Solman. É dapré ou, néna in marshé pou sa ? Hein ? Néna in bon marshé pou sa ? Néna in potansialité. Néna dé jan i pé vnir ashté lo vèr avèk ou pou alé la pèsh. Bien sir, néna tout sa pèshèr néna si la tèr, Bondié. Mé té, bien sir. Sa té La Rényon. Oui. Oui, la tèr La Rényon. La tèr Bondié, tèr Rényon. Oui, la tèr La Rényon. Oui. Ben, hein. Donk, konbien vèr konmsa ou pé vann par zour, hein ? I dépan. I dépan lé pèshèr. Hein. Mon tèm, é si lé pèshèr, i na sink, sis, sèt vouv, i dépan azot mèm. Hein. Si zot i oi azot gayar, ben, tèm, kan zot i sort boulo, koman zot la anvi fé dot tranzaksion. Ouais. Di, é zot na ankor dé vouv, zot lé pa fatigé, zot la anvi fé, olié zot sa fouy lo vèr, ben, zot i pran, zot i vien koté moin, i ashté in ti so, oubien in afèr, ben, zot i gingn. Bon, ben, fé in ti slogan la, konm, lans in mésaz, konm i di, médam é mésyé, zot i vé alé la pèsh, zot la bezoin lo vèr, kontakt amoin, mi fourni azot lo vèr an kantité zot la bezoin. É mi fé mont azot sa, i néna lo vèr vréman, dan in piès, mi fé mont azot lo vèr kout tan konmsa. Non, fé mont pa zot, vann azot, parske sinon, ou pèrd business. Non, fé rien. Hein. Donn azot in lavangou. Lé bon alor. Ok alor. Bon, kroi for, konm fé out business alor. I va marshé. Poukoi pa ? Eh, aktièlman, konm lo shomaz i sévi partou, tousa la. Lé jan i fé. Bann domoun konm ou i port dé projé konmsa laba la, lé bon, hein ? Hein ? Ben, félisitasion. Non, ben, mi di koman, konm néna lé jan i shas lé ra, i shas lé moustik. Poukoi mi shas pa ? Mon gars, voilà. Ou va rod lo vèr, ou ? Poukoi pa ? In shasèr lo vèr. Eh, ma di aou in afèr, Dany. Shas lo vèr. Mé fé pa tro lo vèr, s'il te plaît. Ah non, lo vèr, i va rès dan lo vèr. Lé bon, alor. É nou fé pa tro lo vèr. Ouais. Nou fé pa tro lo vèr. É atansion, l'abus du verre est dangereux pour la santé. Sé vré, sé vré, sé vré sa.